E' esposo qualcosa ragazzi, è esposo qualcosa, sta esponendo qualcosa Oh no Ma io non ho visto un ca, ve la riparate voi Neanch'io ho visto un crack Anche io ho visto un crack Fratello che crack fai? Ma c'è un buco crackissimo Abbiamo crackato il server Ragazzi se cadevano Crack, crack, crack Chi è che è piazza di TNT? Franzo È un peccato, è rilassato È cranzo Crack, crack No, ha salvato il franzo No, franzo No, perché è morto franzo Ma perché muore sempre franzo Oh, crack C'è un relatato di Luke 4316 qua No, è cranzo È cranzo Ma un po' se lo è in testa No, infine Tutti Tutti Ogni Grazie a tutti.